Selamat malam teman-teman. Kali ini kita akan mengupgrade RAM MacBook Pro tahun 2000, keluaran tahun 2012. Oke. Yang pertama kita butuhkan adalah obeng. Ini obeng obeng plus ya. Kita butuhkan obeng plus yang kecil gitu, versi paling kecil. Kita buka dulu bautnya. Kita akan buka. Nah, ini seperti ini dalamannya. Ini dalamannya MacBook Pro. Ini ada pasnya. Kemudian ini akan nyambung di dalam. Ini ada prosesornya Core i5. Dan ini speaker kecil, kemudian ini CD-ROM-nya, DVD ROM, DVD RW. Kemudian ini ada hard disk-nya 500 GB. Kemudian ini adalah baterainya yang kira-kira berapa itu, 10,95 volt, 63,5 watt. Ini selnya saya nggak tahu nih selnya berapa, tidak ada selnya, tidak ada ini berapa ribunya saya juga nggak tahu ini selnya mana di situ. Kemudian ini ada RAM-nya ya, kita mau ganti ini RAM-nya. RAM-nya ini awalnya saya punya 8 GB, udah pernah saya ganti, ini 8 GB. Kemudian ini adalah 2 GB. Nah, saya mau tambahkan ini ya, versi 4 GB nya. Nah, ini 4 GB. Oke, tinggal pasang aja. Oke, sudah. Jadinya kira-kira 12 GB yang 4 GB. Oke, ini RAM-nya sudah terpasang 4 GB dan 8 GB dalamnya, ada 2 slot. Kalau yang seri MacBook Pro terakhir ini. Kemudian selanjutnya kita akan coba cek kalau sudah masuk. Dan pasang lagi.
tapi menurut saya kecepatannya ya kayaknya sama saja, perubahan naiknya itu kayaknya belum sempurna ya. Nanti kalau sudah nyala berapa kali gitu kemungkinan sudah ada perubahan, tapi menurut saya ini masih sama. Awalnya memang RAM-nya cuma 4 GB, kemudian saya ganti ke 10 GB, ini saya naikkan lagi menjadi 12 GB. Cuman ini seperti belum ada perubahan, startupnya masih perlu waktu, udah kira-kira hampir 1 menit ya. Kemudian untuk checkingnya saya juga tinggal dicek aja nanti. Sebelum belum pakai yang berat-berat, belum tahu penggunaan yang berat-berat seperti apa. Nah, nyalakan, terlalu terang. Nah, ini gambar mic-nya diklik aja Pak, klik, kemudian about this mic. Nah, ini seri ini OS nya sudah pakai Mac OS High Sierra versinya 10.13.6, MacBook Pro 13 in middle 2012, prosesornya 2,5 Intel Core i5, memorinya 12 GB 16 1600 MHz DDR3, grafiknya Intel HD grafik 4000 1536 MB, serial numbernya ada. Kemudian ini performa saya sebelum coba untuk kita cek untuk ini sudah langsung masuk ke seri menunya. Ini salah satu software terberat yang pernah saya punya, Adobe Premiere Pro. Untuk menjalankannya, masuknya aja kayaknya ini agak lama juga, masih dalam tahap penyesuaian, tapi saya rasa untuk proses yang lain sudah sangat cepat sekali, ada perubahan gitu dari 4 ke 12 GB. Oke, mungkin sekian yang bisa kita berikan, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Ini sudah masuk Adobe Premiere-nya tapi masih dalam proses loading. Tapi mungkin cukup sekian yang bisa kita sampaikan. Cukup mudah untuk mengganti RAM-nya yang serinya MacBook Pro 13 inch middle 2012. Terima kasih, sampai jumpa.